Welcome back to the YouTube channel. Malawian cameras. Akulu tieni tilowe ku North Korea. Yes, North Korea kumene kunditu kuoneka zoti North Korea yazibe zilanditu the next president. Next president. By the way, so udi abanga announce kumabe nzenzo de mmene zikuonekera ndi mmene nditu zimakhalira. Nthawi zonse. By the mudziwo kuno kuti ku North Korea sikuti kumene kunditu amachita kukhala nditu zisankho tikasankhe ayi ku North Korea kumene kuti zimayendera nditu magazi ndimene nditu ndi ufumu upresident kumene kunditu ndi ufumu. So kuyamba 1948 yeah nditu mpaka na ukafika pano akongolamulira nditu okhaokhawo oyamba ukhala abambo kenako yayi mwana wake pano basi nditu mwana wake Kim Jong Un amene nditu ndamene so wasankhaso mwana wake wa zaka 13 amene ali Kim Jong Un. So Kim Jong Un ndikamwana ka zaka 13 kamene nditu zikumveka kuti maripoti kuti akhala kapanga train kuti kadzakhaleso president. Therefore panoba kayamba nokutuluka ngati ma public places kuma zima missiles kuma nuclear chani ndikamene tu akumayenda nako. Sometimes aenda nako shoulder to shoulder kama napo ya intezi na nditu katsogola komanso akuti nditu kayambaso nditu kakumapereka ma instructions adziko chako chikhalama kuti ndifuna chako chikhala kuti kamwanaka koma ndikazaka 13 nditu ziliko. So ku North Korea ndi dziko limene nditu lili very strict, like ndi dziko limene nditu amayesetsa kuti dziko like pasakhale influence ina iliyonse yochokera kunja. Aliso ndi mwana wina wamuna kumano mwana amene nditu sizikuoneka zoti ali na interested kuti mwina atha kutenga dziko la North Korea if something happens. Kwabe aona kuti mwana wa mkaziyo ndi amene Kim amamukhulupirira komanso amamudalira. So ayamba nditu mpaka introduce kumuphunzitsa zina ndi zina mpaka na kufika na poti yayi wayamba naso ntchito ndikuti nainso pali pano wayamba ndikuti ready kungoti chinenge chachitika ndikuti pamene bandithu takulowa ameneyo kumano why so early chifukwa yani kumayambiro ifa Kim Jong zaka zake panopande ali kuma early 40s. So meaning 40 chakuti so kumano 40 chakuti ong'ono right. So chifukwa chani akufuna nditu akupanga introduce mtu wina yeye nditu adakali moyo komanso adakali wa health sikuti sakudwala makuti hayi ma reasons zake akhoza kukhala kuti nangasi kuchoyambirira uyu ndi mkazi right. Mwanayo nditu ndi mkazi amene nditu nthawi ina yake ku North Korea akuyena kudzakhala president komano zidzakhala zachilendo kwambiri ngati mkazi koyambirira for the first time kukhala president wa dziko la North Korea. So afuna nditu anthu imene nditu anthu akhale mentally psychologically ready akonzeke nditu kuti tuli ndi munthu wachikazi amene nditu akhale nditu amene you know that might be the reason yayikulu kuti izizi komanso number 2 kuti mina ake if something happens kuti china imene chikhoza chitika kumano ndi kuti atha kutenga ndiyeyo kumene kuti kulibe zisankho ndi zongoyendera mtundu basi zongoyendera mtundu. Kumano mukudziwanso kaleso niyo kuti maboma ambiri maiko ambiri nditu amene muli ku dictatorship kuti muli kamene kuti I don't know like malamulo ngati amene wawa right no zisankho kumango panga mina apangiramo maiko ambiri akhala kugwabe. Kumano do you think kuti chimene chimapangitsa kuti North Korea izikhalabe njo ndi chani pali zifukwa zingapo nditu choyambirira ku North Korea tidziwe zoti amafulumizitsa imene ndi samadeweza imene ndi samadeweza iweyo kungotenga kakamera kako nkuyamba kupanga criticize boma ufa ngati ufuna ufa mwachidule ku North Korea kanake ndimene
ngati ufuna fomo chidwe ku North Korea iwete ngati thuka gauchini kako basi yamba kupanga reza vai makuti wakuboma panga zimene zozo ofa ndi ku North Korea kumeneko kulibe zopanga criticize boma. Ndipo mu 2013 president wapano Kim Jong Un amene ndithu adanyonga ankolo ake. You understand? Ankolo ake adanyonga ankolo. Why? Anango yamba ko pang'ono bokama tokutukura asiki mapena pena sizikuenda bwino yema kuti adawanyonga. Ndiye munthu ngala kunyonga ankolo ake chifukwa chodzudzula boma iwende da ndamanyonga kumeneko. Number 1 amafulumizitsa aliyense olimbana ndi boma ndithu chilango chake chimafulumira kwambiri komanso chimathamangira kukupha basi. Ndiye ku North Korea kumeneko. So zimene zankati. Number 2 North Korea ndi dziko lokhalo limene ndithu 5% ya anthu ake 5% ya anthu amudzikomo ndi asilikali. Ili ndi chiwerengero chokwana 1.3 million asilikali. Like asilikali okha 1.3 million asilikali. So asilikali amenewa sikuti amangotrainedwa ngati kungotrainedwa mmodzi bwanabwana yayi. Amatrainedwa nzolimba za 1. Number 2 amatrainedwa mu ubongo kuti anthu amene wawa akhale akulemekeza kwambiri komanso azikhangala kulambira ufumu. Like ufumu wa Kim Jong basi uzuko ndipo aliyense akuyenera kuzipereka ndi moyo wake kwa afumu awo. Apatu kukamba zifukwa zimene ndizovuta kwambiri kuti North Korea kuzasinthe. Sirufuna kusintha kwake kuti kwa ma-Americans. Ma-Americans sabwesa kusintha. Ma-Americans amaononga. Matona kungosintha kwa no more. Chifukwa imagine situation yaku North Korea. Okay, chabwino zawo zunguzo ndizozo kumabe akulu. Ukangana mbali inaso. Ku North Korea soka chibwana ya. Kulibo fulo weni. So yes, tithoma kambazo kuzandi azungu. Okay, apita abe naso nchito. Azungu so sabwesa democracy. Amangu bwendo zangononga. Komano ukukwete kuli too much. Ndikamba too much. Ku North Korea kuli too much. Wina wakana apita ku North Korea anakhala kwa miezi ngapo ndakamfusa kuti anamufusa kuti how did you live in North Korea? Wakhala mbwanji minimum. Nde yankhulanga ndizankha kuti I can't complain. Yeah. I can't complain. Answer yanga mbali zos. I can't complain. Like ku North Korea songa dandaule. Olozira khalina zikuvura songa dandaule. Uphedo. Meaning yake ndi mene amathandoza yeye. Osade meaning ina ijoti no, like everything is okay, no complain. Common meaning ina ijoti no, I can't complain. So kunale kuyanka kwa matrick choncho. So anyway, number 2 imene kuti North Korea imapanga choncho. Number 3 chimene mangesa kuti North Korea ndithu izikhala imene limo ndi nkhani yokhuzana ndi manyuklia. Ku North Korea ali manyuklia. Ndipo sikuti manyuklia amenewo amadeweza nawo yayi. Samadeweza nawo amenewo yayi. Samanyengelaso yayi. China chake chikafuna kuti anoratipanga nepa amapangadi ku North Korea ko. So aliyense from outside abana sananga bwe kuchoka from outside kuchoka kunja chanchana muthana ndipo North Korea suri ikunyengerana igwisa ntchito manyuklia zacha. So anthu amangoti asiyena amenewo so nyuklia amakhala mapiro ankhondo. So ku North Korea cha number 4 chomalizira nchonena kuti
iwo waja ndi pang'ono pomwe amaletsa anapanga strict zinthu ngati even internet, even ma videos akunja, even kuti muzoona kuti kunja kwina kwapanga chani, zonsezo ziti very strict. Anazipanga restrict, like sunga mapanga check zinthu like kuti kucha anawadulila outside world, like zimene kuti kunja kuwenda chani hayi, iwo amene kuti azingopanga focus za mwawo. Olo mafilimu akunjaso ndoletsedwa North Korea. Sometimes pali even ma report on kuti even kuti utenge Bible ka utenge Quran ubilo North Korea uphedwa. Some like very strict North Korea saiji bwana kulakulu. North Korea nditu muli iweyo like moyo wako kuchita kupanga control mene sungapanga izi even my personal choices amene timakhala nawo osankha chipembedzo okhala ndi ufulu oyankhula zimene ku North Korea kulibe, right? So anadula zonsezo. Internet is very strict kuti ma website endo bana sungangofika pa Google bayongosecha kwako. That's why zinapeza kuona kuti asilikali aku North Korea pamene adapita ku Russia kukamenya nkhondo thandiza Ukraine, akuti asilikali ambiri anali addicted kana kugira tidziwanda tokhande addiction, like anamba kuona mafilimu olaula mpaka na like chinakhala chinthu chachilendo kwambiri, like sanali very addicted ndi mafilimu olaula ku Russia kumeneko mpaka na mwe wala chito cha basi ngasizi like zina zachilendo kudziwa kwa ulibe, right? Anabalabana zosarana zimenezo kumano rafika ku Russia inakhanga kuti right? So yeah, that's exactly what happened. Ndegu North Korea guys, nkhani ndimeneyo ndithu zochitika zimenezo. Guys, thank you so much neneba kuti thank you so much. Yai Malawian cameras takwanitsa 100K 100,000 anthu to amenewo anthu 100,000 meaning kwena kuti it's you guys, my fans, inuyo ndi inuyo to, right? Chifukwa izi kupanda inuyo ndi kuti Malawian cameras sina kafika 100,000 koma yafika 100,000. So guys, thank you so much. Tipitiliza ndithu kupeleka ma update bwino mpaka na ndithu kufika kumapero. Yeah, so tinapanga post inake community post pa YouTube pabwera feature ina yoti imendi community yoti olo inuyo mutako kupanga post ka nkhani mulemba kaya kamika chithuzi komano ndi Malawian cameras manifesta bwino zenga kuti group, right? Zenga ku group muna ku Facebook right? Ukakhauli mu group matheka panga post nkhani kaya chithuzi, right? Ndikulemba zimene kufunikira nazo. So imagine the feature ya nyuwani imene yabwera so kuti pali channel yojina hayi komano ndi YouTube imene ndithu nde sinzoti niwe ngati pali nkhani pa topic inaka mufati kambirane kapena mufuna kuti meti ifufuze tiike pa ngalang'amba tetete mbiri niyo muthu apanga post kumene kucha kapena kwa iniyo muthu ikapo ka chithuzi ndizotheka ndi ku YouTube ndi si channel yojina ndi still Malawian cameras komano ndi YouTube amadi community kongo panga ma post se modzi mwa kunali post imodzi imene anaponya amari HI ndi manager wa actually wa Malawian cameras, I mean the manager ndamene anaponya kumene koko
Actually, I think Amakago Island or something like that. Okay, Amango Rumiza. Like we don't choose. I usually choose the manager. So anabanga post we go just for testing. So guys, thank you so much. Malawian cameras. The Mosadaba Kani manager. Again, to was also kajigena with 100,000 subscribers. It's not a joke. Thank you so much, guys. Thank you.